Ejahak atum ajat asai le klem sitame chor-idun meme do. Athema latum keklem ajat asai le klem pusitame eson asai keklem pen son ni son thom pachundet. Lapuson atum sitame ake-ong pi do. Langtha biri bithung along punon, hem along punon, lapen ke kaprek kaprek asai le klem pusitame latum eson asai keklem alongsi son ni son thom asai kepachun lapuson son ta do. Lapuson lote chor-idun meme detik lapuson asai keklem thek atum aphan. Si ilitum asar lamthe kipu ke lason henlo. Lumbajong apham ketot, aput kardak pen pen jonthom. Labangso asar lamthe pen hala sai keklem, eson asai kemang pen son ni son thom kepachun thek, kepangrom thek, keklem kepangrom thek. Lapuson ilitum kadokave sitame kecharli meme atheng lapen charlidun meme. Lasi ilitum asar lamthe nangpu ke lahenlo. Lumbajong apham ketot, aput kardak pen pen jonthom pu kepangrom-i athe ke lahenlo.